Ih hnoi yie oix gorngv diuh ndouv zinh nyei gouv bun mienh muoz muangx. Naaiv diuh gouv naaiv se gorngv taux yie ganh nyei ziangh maengc. Dongh zinh ndaangc yie kuv jangx taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung nyei ziangh hoc, maiv gaengh haih zoux gong, hungh jaa bun duqv deix nyaanh daaih jaa-jang gaux hmuangv doic nyanc. Mv baac hlaax hlaax nyieqc nyaanh taux daaih naaic yie zorqv ndouv njang nzengc. Zoux gau fu'jueiv nyei maa maiv haih fungc zoux, zorqv duqv 300 bingx jienv. Yie yaac mingh lorz buatc daaih liuz dorh mingh ndouv ndortv nzengc mi'aqv. Liuz yie qiex jiez gau yie ganh, nzuonx taux biauv daaih mingh zorqv faan ziuh jui daaih yietc ndonx yie ganh nyei m'nqorngv, lie lie cie cie nyei, ga'deix king wuov zouv hnaangx dorngx mi'aqv. Mv ginx jiex yie aengx bieqc biauv gen mingh zorqv nyiex gu'nguaaz nyei suang-buix, hingx jienv suang-buix gorng cuotv ga'nyiec, baaux haav ndiangx-dueiv mingh ndiux jaang daic aqv nor. Liuz fu'jueiv nyei maa gan jienv mingh taux ga'ndiev ndiangx-gorn gorngv, O, meih naaic hlo nyei, meih zorqv naaic nyatv jienv jaang daaih yietv tiux njiec nor, suang-buix gorng dangx mi'aqv lorqc. Mv baac meih mv ndiux yaac duqv nyei oc. 300 nyaanh hnangv, yiem naaiv mingh se mv dungx ndouv nor maah nor. Mv nzunc hnoi nor ninh hnangv naaic gorngv yaac mbui deix nyei liuz, ndau huing nzuonx laangz zaangc mienh naaiv cuotv daaih souv nzoih nzengc wuov mangc yie. Aa, mv nzunc naaiv ndiux yaac haiz mv oix ndiux aqv, njiec yaac haiz nyaiv, mv baac pienx jienv njiec mi'aqv. Liuz corc se aengx ndouv nyei oc. Yiem naaic mingh mv baac aengx ndouv camv hnyangx nyei. Liuz nqa'haav sienx jienv Yesu, Yesu tengx nyei cingx daaih guangc ndutv nzengc la'mbie diuv, mv hopv zinh, mv ndouv im-mbiaatc, mv buov. Mienh muoz-doic nyei ziangh maengc se gorngv haaix dauh buangh zuqc hnangv yie jiex daaih nyei maengc nor, meih mbuo heuc Yesu ninh haih tengx duqv nyei. Se gorngv meih za'gengh zien oix guangc, ninh tengx duqv meih nyei oc.